Eks see tuleb viis oli see, et on see juba, see on esimene kaheksas jäänud jooksudest kompleteeritud. Et on siis nendest jooksudest, kes ära juhtu, kus ei juua. Kauguslikas, kus juba see ootumata oli seda, kus oli ikkikas siin katsemist raasupäti katse, kes ei näinud kompleteeritud, nagu Eestel oli tagatud kastest välja. Ja läheb kompleteeritud kultbergi katse, nagu käime seda Kaari Jõeli katse siit. Vanaviiskes viimased katsed. Kadeimased, kes siis tuli viiendale positsioonile, et siin 2023 liikub tüli minema, et võtti tegelikult jääb Euroopa meistrivõistlustele kõikust kordilist laivadele, et sellest katsest ilusat lisat ei tule. Fred Juras on siis 1.85 teisele vajadusega kolmandal katsel. Nii kui teile sõltsime siis oma vajadusel 83 kolmandal omadest. Ei õnnest juba ainult lasekatse ja oma viskes siis jäänud veel kaks viset. Risto mõnnas kõigepealt 76-17 ja palub ka avunud publikult. On ukraan võrdumiseks praegu siis vannus kõigile vaatis kindel kaas 9-7-7-7. Risto mõnnas. Eesti meistriviitli, mis ei ole odaviskes teine, aga mis selles, kui oleks üldas. Ja eelmisest lõpetada või saame nüüd, et mis saadis oli, aga siis valesti. Ma olen siis kaugust sinna võinud. Jätkuvalt küsid liigina, esimene võistluste vahetud katses oli mõtkid 7-7-7. Väga palju on vaenustavad katsed siit tulnud. Rai Kask siis 5-2 meetriga teine meilis siin, see on 3-7-5, aga see ei jooks siin. Algselt, kui läinuks teisid piirpidi siit tõmbad tegema, ka meil ei vastus mängi. Aga mängi siis pärast 7-4 mõtke jooks mõistagi loobus, kui nüüd siis tõepoolest 289 ja Raimond Valmer selle võikimuse mängu raotan ka lõpkele, kus kolmanda Arnib Neljana ja siis kõik on võikimuse teise loos. Valmer, Noot, Lamp ja Arnirk ilmselt suure tõenäosus juba tõenäosus juba tõenäosus ja meist võik jaotamisele läheb ka esimese jooksus võik ja siis tarvis kindlasti enne üleost 1.80 aga siin osut on esimese võistlikele siin teada. Hetkel, hea vaatet algusest peale tõenäolest, et vaatet on Raimond Valmer. On siis selle suu koolia jooksudega olnud selle, mis täitsis liige korda. Rajalevatest sportlastest 1.9.87, see on ka ainus olla 1.5. jooks, mis täna siis nähtud. Kui nüüd tarvata sai minu kirikamas olla, aga ma mis ei jää siin väga vahe, kui siin sõnud kõrtsus pakkunud jooksest mõnud. Ja seega on siis meid avatud oma siiski teistlikselt.